Иуӕй-иу зарӕггӕнджытӕн сӕ ном куыддӕр зӕгъай, афтӕ цӕстытыл ауайынц. Уайтагъд сӕ зарджытӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, се сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад у ӕмӕ йын стыр аргъ. Мӕ абоны уазӕг дӕр зарӕггӕнӕг у. Йӕ зарджытӕ та афтӕ парахат ӕмӕ уарзон уыдысты ӕмӕ сты, ӕмӕ сӕ фыццаг зӕлтӕй дӕр базонынц. Уый нӕ, фӕлӕ ма ӕвзагыл абадынц ӕмӕ сӕ алчидӕр зарын райдайы. Сцымыдис уӕ кодтон? Мӕхӕдӕг дӕр ӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Абон мӕ уазӕг у Сохъуырты Валери. Ӕрбацыд мӕ уазӕг. Валера, мӕнӕ зӕрдиагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ӕрбацыд. Алы боны гас нӕм цы. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд бахӕццӕ дӕ, Валера? Пробкӕтӕ бирӕ. Бирӕ рӕстӕг схардз кодтай фӕндагыл? Ну, Джызӕлӕрдӕм дард нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у дӕ фенд. Бузныг. Зӕрдӕ дарын мӕ ды дӕр. Валера рагӕй мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын, фӕлӕ дыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ хӕст кодтон. Ӕмбӕхст адӕймаг дӕ. Автор лӕг ратӕх-батӕх кӕны, куы цы кусы, куы цы кусы, ӕцӕгӕн. Алыхуызон хъуыддӕгтыл хӕст фӕдӕ, нӕ? Ӕмӕ ныр фылдӕр цавӕр куыстытӕ кӕныс, цӕуыл хӕст дӕ, цавӕр куыстытыл? Ну, сценӕйы уыйас нал вӕййын. О, хъыгагӕн. Хъыгагӕн цӕмӕн зарджытӕ бирӕ, зарӕггӕнджытӕ ноджы фылдӕр, фӕсивӕд размӕ цӕуӕд, куыд фӕзӕгъынц, молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет. Ну, ацӕргӕ адӕммӕ нырма нӕма хауыс. Ӕрыгӕттӕн та зондамонӕг кӕй дӕ, уый дӕр зонӕм, ууыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Уӕдӕ сӕрмагондӕй цы кусын мӕхӕдӕг мӕхи тыххӕй, нӕ ныхас? О, йе рдӕбон Валер дӕ ныхас дын гыццыл айстон, афтӕ загътай, сценӕйы арӕх нал вӕййын. Цӕмӕн афтӕ рауади? Дӕхи афтӕ бафӕндыд ӕви уавӕртӕ афтӕ рауадысты? Нӕ уавӕртӕ уыди, кӕсынмӕ ӕцӕгӕйдӕр Бирӕ сты. Нӕ артисттӕ, зарӕггӕнджытӕ зӕгъын не иннӕ. Ӕмӕ фӕкӕсын зӕгъын, нырма мӕн хъуаг сты зӕгъын, цӕгӕдин зӕгъын. Мӕн фылдӕр фӕфӕнды исты ныффыссын, хӕдзары афтӕ фӕзӕн кӕм уыдтӕн зӕгъын, пъадвалы. Пъадвалы скодтон мӕхицӕн студи. Аранжировкӕтӕ фӕфыссын. Мӕхицӕн ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнын, ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ музыкӕ сӕвӕрын, аранжировкӕтӕ скӕнын. Торчынты Амырханимӕ абон дӕр ма фыссӕм зарджытӕ. Цы ӕмбӕхсон ныртӕккӕ Амырханимӕ цӕттӕ кӕнӕм зарӕг. Даураты элитӕйыл, кӕд ахӕм зӕгъут, хӕдтӕхӕг тахти фарныхъӕуккаг чызг хӕсты рӕстӕг. Мӕ йын цӕттӕ кӕнынц цыртдзӕвӕн. Мӕнӕ майы Уӕлахизы бӕрӕгбон куы уа, уый разӕй бакӕндзысты. Уырдӕм ӕй цӕттӕ кӕнӕм. Ома уӕддӕр сфӕлдыстадон куыст кӕныс, фӕлӕ сӕ сценӕйы нӕ зарыс, фылдӕр дӕ зарджытӕ кӕм фехъусӕн ис? Радиойы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Радиомӕ сӕ ну, иуылдӕр нӕ, фӕлӕ арвитынц афтӕ искуы-иу. Нами та фӕфыссынц сӕ тыххӕй. Мӕнӕ Ир махмӕ куыд у, мӕнӕ Ирыстоны куыддӕр иронаг зӕгъын стандартный фыст кӕнынц. Мады тыххӕй, фыды тыххӕй, бинонты тыххӕй, уарзондзинад, хъӕбатырдзинады тыххӕй. Фӕлӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнай, ис, например, мӕнӕ иу зарӕг мын сапожникы тыххӕй. Мӕ йӕ мидис райхӕлдтон, йе нкъарӕнтӕ, ну, уарзондзинады тыххӕй, фӕлӕ йе рахӕм теттӕ, мӕнӕ сыхӕгты лӕппуты тыххӕй афыссын афтӕ, ну, ахӕм сарзы хуызы. Ома, царды цӕуыл ӕмбӕлыс? О, сыхӕгты тыххӕй дӕр мӕ Кӕнӕ та дзы исты мидис ӕмӕ хъапп куыд уа зарӕджы, ахӕмтӕ уарзыс, нӕ? Ӕз уарзын афтӕ фыссын. Мӕнӕ мӕхӕдӕг ӕй куыд уынын, дуне куыд у, искӕмӕ нӕ кӕсын, куыд фыссы, цы зарӕг ныффыста, цы тынгдӕр хъуысы, кӕмӕ фылдӕр хъусынц, афтӕ мӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕ мӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Куыд ӕй уынын, йӕ мидис куыд у, йӕ сурӕт куыд у. Ну, мӕхи цӕстӕнгас, мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕд миййаг демӕ бирӕтӕ сты иузӕрдион ӕмӕ уымӕн сты уарзон зарӕггӕнӕг бирӕтӕн? Мӕ мын арӕх фӕзӕгъынц, нал дам зарыс, мӕ зӕгъын, нӕ зӕгъын. Зӕгъын, артисттӕ бирӕ сты, зӕгъын, заргӕ бирӕ кӕнынц, зӕгъын. Уымӕ цы алкӕмӕн дӕр хи хъусӕг и, уымӕ зӕгъын, ис, фӕлӕ. Ӕрдӕбон гыццыл дзуапп радтай мӕ дарддӕры фарстайӕн, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕбӕлвырддӕр кӕнын фӕнды. Афтӕ зӕгъыс, ома зарджытӕ иу иннӕйы хуызӕн сты, нӕ? Ӕппӕтӕй фылдӕр та цӕмӕ рамӕсты вӕййыс, эстрадӕмӕ куы фӕхъусыс, куы фӕкӕсыс, уӕд? Нӕхи бынӕттон ирон эстрадӕмӕ зарӕггӕнджытӕм. Фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн, ныр уыйас музыкант дӕр может нӕ дӕн, фӕлӕ фыццаджыдӕр зӕгъдзӕн афтӕ, махӕн нӕ ирон музыкӕ тынг сымхӕццӕ ис нӕ сыхӕгты, бирӕ сӕ уарзӕм. Дзӕбӕхӕй цӕрӕт иу дӕр, фӕлӕ алкӕмӕн йӕхи культурӕйы алы бинон дӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ цӕра, йӕхи хабӕрттӕ кӕна. Хъуамӕ иннӕмӕй йеддӕмӕ иса, мӕнӕ уыцы миниуджытӕ, ну, музыкӕ кой кӕн. Йӕ хицӕндзинад бахъахъхъӕна. Нӕ музыкӕ си кӕм кӕсгонимӕ хӕццӕ, кӕм цӕцӕйнагимӕ хӕццӕ, кӕм афтӕ куыддӕр тетты. Ома дӕумӕ гӕсгӕ уый сраст кӕнӕн ис? Стӕй цӕмӕн афтӕ рауад? Уымӕн ӕмӕ фӕзынди компьютерты. Фӕзындис аранжировщиктӕ, компьютертӕ, стӕй адӕймаг бирӕтӕ ир чи зары, хъыг мӕм ма фӕуӕд, фӕлӕ фыццаг акъахта культурӕ. Дӕ адӕмы намыс фен, мӕ дӕ хъарат иуылдӕр уыцы хабар. Мӕсты уымӕ гӕсгӕ ӕркӕс, байхъус музыкӕмӕ дӕр. Мӕнӕ кӕм сты уым мӕрдты ма нӕ схъӕрзӕд. Баллаевӕй дӕр зӕгъын, Суановӕй дӕр зӕгъын, Елхъанӕй дӕр зӕгъын, Кулаевӕй. Бирӕтӕ. Мӕ сӕм байхъус, куыд зарыдысты, цы мелодикӕ дзы уыдис. Мӕ цӕмӕй сафӕм нӕхи аивад, нӕхи уыцы хал. Уыимӕ ма бирӕтӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома ирон музыкӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй, у уӕздандӕр, фӕлмӕндӕр. Мах та ныр цӕмӕдӕр райдыдтам цӕрдӕг зарджытӕ кӕнын, нӕ фылдӕр. Нӕ зӕгъӕн, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ кӕнынц афтӕ. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ӕз сӕм афтӕ кӕсы, ома цӕрдӕг куы уа, уӕд уыдзӕнис бирӕ популярныйдӕр. О. Фӕлӕ Стӕй иннӕ регионты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн сӕхи уыдӕм цӕттӕ фӕкӕнынц, фылдӕр нӕ зоны, фӕлӕ куыд уай, зоныс, уыцы мӕнӕ хӕринаг къӕдзӕх куыд вӕййы. Йе зарӕг ме фӕхъусынмӕ без тебя, для тебя, ты моя любимая, ты Ирон лӕг афтӕ никуы арӕзта, вообще ирон уарзондзинад. Хъуамӕ дзы уа уӕздандзинад, хъуамӕ дзы уыдаид ӕгъдаудзинад уыцы хабары. Махӕн вообще ирон адӕм алхатт дӕр уымӕй фидыдтой йӕ уӕздандзинадӕй. Йе кӕд сценӕйы дӕ арӕх нал фенӕм, уӕддӕр ӕй куыд зонын, афтӕмӕй сфӕлдыстадӕй дӕхи нӕ айстай. Кусыс сывӕллӕттимӕ дӕр, нӕ? Уыдоны дӕр ахуыр кӕныс зарыныл. Ӕмӕ уый куыд уайы, дӕуӕн цы нӕ бантыст, уыцы мондӕгтӕ сывӕллӕттӕй исыс, ууыл сӕ ахуыр кӕныс, цӕмӕй дӕхицӕй хуыздӕр уой ӕмӕ дарддӕр ацӕуой, ӕви цӕмӕн? Мӕнӕ мӕ зарӕг куыд у? Фыдӕй фыртмӕ цӕргӕс. О. Цӕргӕсы зарӕг. Уымӕ гӕсгӕ искӕмӕн арфӕ куы фӕкӕнын, кӕмӕндӕр фырт райгуырдис, емӕ зӕгъын, фӕзӕгъын, о, зӕгъын, цӕринаг дын уӕд, дӕ фырт зӕгъын, дӕхицӕй дӕсхатт лӕгдӕр куыд уа. Мӕ дам, о, бузныг фӕкӕнынц. Уыцы ныхас раст у. Мӕнӕн мӕ кӕстӕр мӕхицӕй ӕгуыдзӕгдӕр куы уа, уӕд мӕнӕ мӕ цард цы у. Уӕдӕй сӕ тыххӕй тухӕн кодтон ӕнӕхъӕн цард. Мӕ тыххӕй хъуамӕ алчидӕр кӕса. Ӕз дӕр афтӕ мӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ Джызӕлы аивады хӕдзар кӕимӕ кусын, уыдон ӕрмӕст зарын ахуыр кӕнын. Афтӕ ныхас дӕр фӕкӕнӕм, фӕхъусынц мӕм царды тыххӕй. Ир афтӕ зӕгъон, ӕгъдау, фӕлӕ уыцы ныхас уыйасӕй фӕхост уӕларгӕ, ӕгъдау, ӕгъдауджын, ӕгъдауджын. Мӕ мын афӕнды афтӕ дзурын, царды тыххӕй фӕныхас кӕнӕм. Цард куыд у, хабӕрттӕ дзы вӕййы. Мӕ уыдон дӕр, мӕнӕ куыд ме мбӕлттӕ афтӕ вӕййынц. Ӕртыккӕгӕм кълас, фӕндзӕм кълас, ӕвдӕм къласмӕ мемӕ сбадынц афтӕмӕ, фӕфӕрсынц мӕ, сӕхимӕ раргом кӕнынц сӕ ныхӕстӕ, ӕз семӕ фӕныхас кӕнын се взагӕй. О, ёймӕ базонын фӕндыди, сӕхи ӕргомӕй дарынц ӕви нӕ, ӕмӕ дзуапп радтай, ӕмӕ йе сывӕллон рӕзгӕ уд у, нӕ? Ныртӕккӕйы уыцы кары сывӕллӕттӕ цы сӕ тыхсын кӕны, цы фӕфӕрсынц, цы сӕм кӕсы цымыдисаг? Цӕмӕй дӕ афӕрсынц? Йе дын куы зӕгъон, ӕртӕккӕ семӕ зын ныхас кӕнон, мӕн ацы телефонты тыххӕй. Йе мӕнӕ иумӕ цӕттӕ кӕнын зарӕг, иннӕтӕм кӕсынмӕ мын афтӕ. Афтӕ-афтӕ кӕнынц телефонты, ӕндӕр ницы уынынц. Мӕ нӕ бамбардзынӕ. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕнӕ телефонӕй куы фӕвӕййынц. Цӕуыл фӕныхас кӕнынц се сывӕллӕттӕ? Мӕнӕ мӕ подруга афтӕ загъта, мӕ куыд бакӕнон? Или иннӕ фӕзӕгъ афтӕ, ме рдхордимӕ фӕцӕйцыдтӕн, мӕ дзӕбӕх уыдыстӕм, ныхӕстӕ кӕнӕм, мӕнӕ ӕртыккаг куы рбазынди, уӕд дам йӕ былтӕ бакъуырдта. Мӕ мӕсты фембарын кӕнын, цард куыд у, ӕмӕ адӕм ӕддӕр адӕм сты мӕ дзы кӕм вӕййы къӕмдзӕстыг дӕр, кӕм дзы вӕййы куыд ӕй зӕгъон уырыссагау Ӕдзӕст уарзондзинад, нӕ? Ну, уӕддӕр адӕм мӕнӕ мӕй куыд у зӕгъӕн, иуырдыгӕй уынӕм ӕй иууылдӕр. Алы хатт дӕр ӕрмӕст иу фарс. Фӕлӕ фаллаг фарс ничи уыны. Адӕмаг дӕр йӕ хабӕртты мидӕг афтӕ ӕмбӕхсы, йӕхӕдӕг ӕмбары, чи нӕ хъӕуы равдисынмӕ. Уӕддӕр кӕмдӕр зӕдтӕ разынынц, мӕ сын фембарын кӕнын сывӕллӕттӕн, зӕгъын, царды мидӕг, зӕгъын, бирӕ хабӕрттӕ уыдзӕн ис. Хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр ӕмӕ, зӕгъын, ӕгӕр уӕхи ма рисин кӕнут. Хъуамӕ, зӕгъын, гыццыл уӕд уӕзбындӕр ӕмӕ ахъуыды кӕнат фыццаг. Куыд ӕз сусӕгау афтӕ ахъуыды кӕн иу хатт алык зӕгъ, абар. Бирӕ Мудрость, мудрость. Мӕйы ӕмӕ ӕргомдзинады кой скодтай, ӕмӕ йӕ зонын, цавӕр адӕймаг дӕ, уый, фӕлӕ ды дӕхӕдӕг та цы зӕгъис? Дӕхӕдӕг ӕргом адӕймаг дӕ, ӕви фылдӕр хатт фӕлтау мӕ дзыхыл ныххӕцдзынӕн, ницы зӕгъдзынӕн, афтӕ бакӕныс? Фӕлтау мӕ дзыхыл ныххӕцдзынӕн, ницы зӕгъдзынӕн, афтӕ мын фӕстаг хатт-иу 20 азы размӕ. Ӕртӕккӕ афтӕ. Ӕргом дзырдтӕ, нӕ? Ӕргом. Кӕд ис адӕмӕн фӕзди, уӕддӕр йӕ бар йӕхи. Ӕмӕ масты хай нӕ фӕвӕййыс уӕд? Мӕ дзыхыл уыйас нӕ гом кӕн. Бӕрц зоныс, нӕ? Кӕмӕн цас ӕргом ныхас зӕгъын хъӕуы, уый, нӕ? Мӕнӕ куыд уыди, дыууӕ лӕг хыл кӕнынц. Мӕ сӕм иннӕ хъӕр кӕны, эй, фӕлӕуут ма, фӕлӕуут ма, эй, фӕлӕуут ма, скӕнут, скӕнут, зӕгъгӕ. Мӕ сӕм бауади, баурӕдта сӕ. Зӕгъгӕ, сӕ баиргъӕвон. Мӕ нӕхи фӕнадтой. Мӕстӕфтӕгӕнгӕ рацыдис мӕ ирдӕм цы хъуыддаг уыди, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр фӕкӕсын мӕ уӕддӕр цард адӕймаджы ахуыр кӕны. Азты. Мӕ фӕкӕсын, цы адӕмы хатт сты, кӕимӕ бадын. Вӕййы афтӕ мӕ лӕг тыхстӕй мӕ дын цыдӕр ныхас сыппардзӕнис. Ӕркӕм горӕты, кӕм маршруткӕйы, кӕм дуканийы. Ме млӕмбынӕг бакӕсын йӕ цӕсгоммӕ, ну, ӕвзӕр адӕймаг нӕу, фӕлӕ вот бинонты мидӕг дӕр сыппар ныхас. Мӕ хъуамӕ мӕхи фӕстӕмӕ куыдзау ныццӕвон. Ахудын, йӕ ныхасӕн хъазын дӕм азилын. Мӕ виппайды цыма дзы ницы уыдис, ам дӕр нӕ фӕриссы, уымӕн дӕр нӕ фӕриссы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Смотря цы уавӕры бахауай. Царды зонд, зӕгъгӕ, банкъардтон, адӕймагыл азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ тыхджындӕр кӕнынц, нӕ? Йе цы зонд райста йӕхицӕн цардӕй, уый. Йе рды ныртӕккӕ сӕйрагдӕр цавӕр хъуыдыйыл хӕст дӕ, йе мӕнӕ царды зонд банкъардтон, зӕгъгӕ? Исты ын ахӕм? Фылдӕрӕй-фылдӕр уыд, мӕ хуылф иуылдӕр дзуры, уыд алантӕ, алантӕ, нарт, нарты кадджытӕ, уӕд цыдӕр ахӕм, нӕ йӕ зонын. Мӕ мӕ фӕфӕнды скъахын кӕмдӕр цыдӕр мӕнӕ, ома еды кой кӕнын. Ӕрмӕджытӕ, нӕ? Мӕнӕ музыкӕйы кой кӕнын. Вот цы музыкӕ сӕм уыди, мӕ уыцы музыкӕмӕ гӕсгӕ цы адӕмы хъӕд уыдысты, куыд цардысты, уӕд цыдӕр ахӕм мидӕгӕй. Мӕ мын фӕфӕнды мӕ афтӕ, цӕмӕй айхъусой адӕм дӕр. Фыссын ахӕм дӕр, йӕ мӕнӕ йӕ Нарты кадджыты мӕнӕ Ӕхсармӕ Ӕхсӕртӕгы тыххӕй. Мӕ мӕнӕ бӕлас куы хъахъхъӕдтой, Ӕхсармӕ Ӕхсӕртӕгмӕ цъиу куы фехстой, Дзерассӕ мӕ куы алыгъди доны бынмӕ. Ну, Донбеттыры чызг нӕ уыдис. Уымӕ уый тыххӕй вот иуылдӕр скодтон стихотворный формӕйы. Мӕ дзы кадӕг скодтон. Мӕм нӕ афтӕ лӕууы. Мӕ зӕгъын, искӕй куы ссарин, мӕнӕ йедтӕ чи кӕны анимацитӕ, мультиктӕ. Мӕ зӕгъын, не радтон, мӕнӕ цӕттӕ материал. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ уыцы йедтӕ нывтӕ, мӕ дзы где-то иу 8 минут цӕуы. Мультипликацион уыцы кадӕг. Мӕ мӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй мультипликацимӕ мын уыцы кадӕгмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕ музыкӕйы ӕвӕрд ис. Мӕ зӕн искӕмӕн радти мӕ зӕн сараздзысты. Ме равдисӕд телевизор, азмӕ феной, уымӕ мӕ уыдон нӕ фыдӕлтӕ сты. Нӕ дӕр тӕккӕ куы кӕсӕд, уым дӕр алантӕ сты, ам дӕр алантӕ сты, уыдон дӕр салантӕ сты, иуылдӕр алырдыгӕй. Мӕ лӕгӕн кӕмдӕр зын вӕййы. Ме равдисы, цӕгӕдӕр куыд у, уый. Мӕнӕ именно дӕумӕ куыд у? Не зон, может, ма исти уыцы алантӕ йеддӕм хаудис племетӕм, не зон, фӕлӕ именно равдис, мӕнӕ куыд ӕй уыныс, ме зӕ куыд ӕн афтӕ. Мӕ фӕнды, мӕ кӕстӕртӕ, мӕ цӕмӕй фены мӕ кӕстӕртӕ. Ма нӕ кӕстӕртӕ иуылдӕр. Ӕмӕ ныр ды цы кӕстӕртимӕ кусыс, уыдонӕн дӕр уый цымыдисаг у, ӕви ӕрмӕстдӕр уый дӕхи хицӕн хъуыдытӕ сты? Мӕхи хъуыдытӕ сты уыдон. Иузӕрдион дыл ничи у, кӕимӕ фӕныхӕстӕ кӕныс, кӕмӕн сӕ радзурыс. Никӕй бафӕнды иумӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ уыцы куыст дарддӕр куыд акӕнат? Ӕз никӕй зонын ахӕмты. Йе мӕ мӕ кӕстӕртӕй зӕгъин, фӕлӕ уыдон хъыгагӕн скъола дӕр ӕцӕгӕн ахуыр кӕнынц нарты кадджыты, не зонын. Фӕлӕ сӕ бафӕрсмӕ афтӕ кӕмдӕр дӕр фехъуыстой Нарты Сослан, Уырызмӕгы тыххӕй, Хӕмыцы тыххӕй, афтӕ. Мӕ сын вӕййы афтӕ, мӕ сбады, мӕ дзурын, мӕ афтӕ ныхъхъус вӕййынц, фӕхъусынц бирӕтӕ. Айсы сӕ уыцы ныхас. Мӕ стӕй фӕфӕрсынц, мӕ сын загътон, зӕгъын, уӕ мадӕлтӕ фыдӕлтимӕ куы уат, уӕд зӕгъын, мӕнӕ ацӕут уӕлӕ горӕт Чермӕ, мӕ зӕгъын, лӕууынц етӕ скульптурӕтӕ лӕууынц. Мӕ зӕгъын, базонут, чи сӕ кӕсы, уый. Уым зӕгъын, иуылдӕр сты конд. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Ой, мӕ стӕй ма мӕм цы именно мӕхи хъуыдыйӕ. Иу афон мӕнӕ зӕй куы рацыдис, мӕ дзы куы бахаудтӕн Хъӕрмӕдоны, ну, бирӕтӕ хъуыды кӕнынц. Куы дзы бахаудтӕн, уӕд уый фӕстӕ агуырдтон мӕхимӕ куыд ӕркӕсон, лӕг куыддӕр базгъӕлӕнтӕ ис. Фӕтарстӕн, стӕй мын загътой, мӕнӕ дӕ бӕрзӕй опухоль. Мӕ загътон, сӕрджын фӕцис мӕ просто уый пӕтӕн дӕр зӕгъын, ирмӕ чи хъусы, чи мӕ хъусы, бирӕтӕ дзы рынчынтӕ вӕййынц, дзӕбӕх иуылдӕр уӕд, фӕлӕ тӕрсын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ лӕг куы тӕрса, уӕд ӕй уыцы тасдзинад мӕнӕ згӕ куыд йед куыд бахӕры ӕфсӕйнаджы, афтӕ дӕ хӕрдзӕн мӕ хӕрдзӕн мӕ хӕрдзӕн, нӕ дӕ суадздзӕнис. Мотовез хорз теттын. Фыццаджы дӕу дӕр сабыр кӕн. Мӕ дӕуд куы сабыра, уӕд ӕй уже хӕцдзынӕ. Цы дӕ кӕнын хъӕуы? Ӕмӕ дӕуӕн уый куыд бантыст, Валерӕ? Уӕддӕр адӕймаг уыцы низы тыххӕй куы фехъусы, уӕд йе уӕнг амӕлы. Йӕ ныфс цыдӕр фӕвӕййы. Уӕлӕуыл. Фӕлӕ ды тых ссардтай. Уӕлӕуыл цӕргӕ ничи баззадис. Алкӕмӕн дӕр ис рӕстӕг ам йӕхи равдисынмӕ дӕр. Стӕй фӕзӕгъынц, чи фӕзӕгъы, нӕ зон, фӕлӕ ацардтӕ дӕ кӕстӕртӕ базуд ӕз ацӕра, зӕгъгӕ, уыцы бынат. Фӕлӕ цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ мӕхи тыххӕй цы зӕгъын, мӕнӕ куы фӕтарстӕн, мӕ алыфарс мӕ бинонтӕ, мӕ сывӕллӕттӕ ма гыццыл уыдысты. Мӕ зӕгъын, ныр Уыдон дӕр куыд ныууадзон, зӕгъын, ныр тӕккӕ зӕгъын мӕхи куы ауадзон. Мӕ зӕгъын, цӕй мӕ бон цас уа, зӕгъын, куыддӕрты архайын хъӕуы, фӕлӕ нӕ зыдтон, цӕмӕй райдайон, уый. Ме мӕ зӕрдӕ ӕрбалӕуди арӕх, цы уый зоныс, мӕнӕ кӕмдӕр нӕ федтон хърихъупп хӕфс аныхъуырдта. Ӕмӕ ма хӕфсӕн йӕ къӕхтӕ афтӕ ныххӕбӕдз кодта йӕ дзыхӕй, йӕ бырынкъӕй. Ӕмӕ Мӕнӕ йӕ къухтӕ кӕуылдӕр раласта, йӕ хурх афтӕ ныххӕцыдис. Мӕ дзы фысти никогда не сдавайся. Бахатыр кӕн. Ма уый дӕр хорз, фӕлӕ уӕддӕр лӕг йӕхи барыл куы вӕййы уыцы хабар, уыцы тыхстдзинад, уӕд ӕй ницуал фендавы. Мӕ Амырханимӕ, Торчынты Амырханимӕ Мӕскуымӕ уацтӕн ӕмӕ мануальный терапия зӕрдтӕ. Ӕмӕ-иу метройы фӕбадтӕн. Зымӕгон мӕ метройы хъарм вӕййы. Мӕ адӕм дыууӕрдӕм кӕнынц, йӕ дӕмӕ чи кӕны. Мӕ дзы киосктӕ уыди, мӕ дзы иу хатт мӕ размӕ бахаудта чиныг, ахӕм лыстӕг брошюркӕ. Мӕ дзы фыст уыдис китайский гимнастикӕ, тайцзи цуань. Ме райстон афтӕ, кӕсын райдыдтон. Мӕ дзы ссардтон, цы мӕ хъуыди, уый ӕппӕты разӕй. Уыди дзы йӕ философи. Мӕнӕ кӕд хъуыды кӕныс уыцы знаг, мӕнӕ инь-янь, мӕнӕ урсмӕ сау. Мӕ кӕсын райдыдтон, йӕ формулировкӕ афтӕ уыдис. При взаимодействии двух противоположностей. Порождается вечная гармония жизни. Мӕ кӕддӕр рынчын нӕ тыхсын, мӕ зӕн хъуамӕ обязательно и фӕстӕ уа хорздзинад. Ома зӕн кӕд хур скӕсы, уӕд обязательно фӕстӕмӕ ӕрбады. Кӕд зӕн иу къахӕй санчъех акӕнын, уӕд цӕмӕй размӕ цӕуон, цӕмӕй цӕрон, дыккаг санчъех кӕнын хъӕуы. Мӕ зӕн мӕ дзы уыцы иньянмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома адӕймаг дыууӕ дих, дыууӕ фарсты ӕмхуызӕттӕ сты. Или та сылгоймагмӕ нӕлгоймаг. Сӕ дыууӕ фӕрцы цард гуыры дарддӕр. Или та зӕны зӕхх ӕмӕ зӕн арв. Кӕд та зӕн бӕласӕн йе рдӕг зӕххы, йе рдӕг арвыл. Ома йӕ философимӕ гӕсгӕ. Ме кӕсын райдыдтон, энергетикӕ цы у, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, упражненийтӕ. Мӕ-иу сбадтӕн хӕдзары, мӕ-иу фӕлвӕрстон мӕ буар иуылдӕр, цӕмӕй ӕрдон уа. Афтӕ расслабиться. Мӕ нӕ уадис. Мӕ там фыссод иу ма иу 5 минуты бафӕраз иу ран бадынӕй, мӕ дӕстен цондӕр уыдзӕнис. Мӕ сбадтӕн цӕстӕ бахгӕдтон мӕ къухтӕм кӕсын, мӕ къӕхтӕм афтӕ, ну, сӕрыхъуыды мидӕгӕй. Иу 5-10 минуты раз, ӕвӕццӕгӕн, иу ран бадгӕ афтӕ, ну, фӕлӕгӕдӕр кодтон. Фӕлӕ буар ныддури куыддӕр, нал ӕй ӕмбӕрстон. Къухтӕ, къӕхтӕ Мӕ фембӕрстон, что фенцон мын ис. Уыцы тыхстдзинад иу нал уыдис. Ну, кӕм нервытӕ, кӕм цы. Мӕ мӕ дӕр нал фӕндыдис, афтӕ бадтӕн, ӕнӕзмӕлгӕйӕ. Мӕ бинонты размӕ кодтой, алчи хи куыстӕ кӕны, ӕз диваныл бадын. Ӕмӕ афтӕмӕйты куыддӕрты гыццыл мӕхи кӕмдӕр цахстон, фӕхӕцтӕн мӕхиуыл. Уыйас тӕрсгӕ дӕр нал кодтон. Мӕ афтӕ ацыдтӕн быдырмӕ, Джызӕлы быдыртӕ бирӕ ис, бӕлӕстӕ бирӕ и. Мӕ бӕласы бын сбадтӕн, фыццаг-иу фӕразбац кодтон, мӕ бон цас уыдис. Ме сбадтӕн бӕласы бын. Мӕ афтӕ мӕхимидӕг куы ацыдтӕн, ну, кӕддӕр уыди афтӕ мӕ фынӕй дӕр адӕн, бадгӕ бадын. Фӕлӕ бадынмӕ буар ӕрсабыр ис, уыцы тыхстдзинад ма исты айфарс куыддӕр нӕ мӕм уыдис. Мӕ мӕхимӕ хъуыды кӕнӕм ӕзӕн, бӕласимӕ ныхас кӕнон, цы зӕн дзы рауаид. Мӕ кӕмдӕр арф мӕхимидӕг дӕн мӕ, мӕ фарсмӕ бӕлас кӕсгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕмбарын, мӕ фарсмӕ кӕй ис. Мӕ мӕ афтӕ мӕ сӕрызондӕй афтӕ куыддӕр агурын. Йӕ буар, йӕ уд. Мӕ фӕрсын, Зӕндыл мӕхи банцой кӕнон. Мӕ мӕ фӕрсы, ныхас кӕнӕм. Мӕ мӕ фӕрсы цӕмӕ. Мӕ зӕм кӕд зӕм фенцондӕр уаид. Мӕ дам де взӕр удӕн тынг тӕрсыс. Мӕ зӕм мӕхи мӕт нӕ кӕны, зӕгъ цот бирӕ ис, мӕ уыдон зӕгъ, чи къахыл слӕм кӕнын хъӕуы, мӕ зӕгъ, чи фӕкӕса, уый нӕ зӕгъ, чи баххуыс кӕна. Уымӕ дам дӕхи ӕрбауадз. Мӕ мӕхи бауагътон афтӕ. Мӕ хъуыды ӕмӕ йӕ конд куыддӕр цыма баиу сты, афтӕ мӕм кастис. Мӕ афтӕ йӕ билцъты бынмӕ ацыдтӕн мӕ хъуыдытӕ зӕхмӕ. Зӕхх та у адӕймагӕн йӕ удӕнцой. Ме ӕмбӕрстон, бынмӕ афтӕ ази, мӕ зӕхх куыддӕр мӕнӕ сасиры уылты куыд уыд, афтӕ мӕ тыхстдзинад мын куыддӕр айста. Мӕ фӕстӕмӕ сыгъдӕгӕй ссыдис. Стӕй та бӕласы уӕллаг фарсӕй йед кодтон афтӕ йӕ сыфтӕй. Ма афтӕ бадын, мӕ ныхӕмцон куыддӕр уыдис, афтӕ бадтӕн. Ницы хъуыды кодтон ӕппындӕр. Стӕй мӕ фӕрсы, демӕ дам куыд ныхас кӕнын зоныс, мӕ зӕн куыд? Мӕ дам сыфтӕ сыбар-сыбур хъусыс, мӕ зӕн хо. Уымӕ дам сыфтӕ сыбар-сыбур, уый дам мӕнӕн ӕрдзӕн йе взаг у. Мӕ хъӕлӕс, нӕ? Йе взаг дам ӕрдзӕн. Мӕ зӕн йӕ дымгӕ та цы у уӕд? Уый та дам йӕ хъуыды у. Мӕ дам хъуыды фӕкӕны, мӕ дам ӕвзӕгтӕ дам кӕрдӕг, сыфтӕртӕ. Мӕ иу афтӕ ферох ми уыд, кӕм дӕн, цы дӕн, мӕ иу сахат, дыууӕ-ӕртӕ сахат афтӕ фӕбадтӕн. Кӕд исти касти дардӕй загъта, та дӕ лус кусы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕн уыдон мӕт нӕ уыдис, ӕз мӕхи мӕт кодтон. Емӕ афтӕ сахуыр дӕн, мӕ иу нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн, афтӕ къуырийӕ-къуыримӕ куыддӕр фӕфидардӕр дӕн. Стӕй иу хатт фӕтарстӕн уый та едӕм. Цӕмӕ сӕ дзурынц хабӕрттӕ, бирӕты может уыцы ныхӕстӕ хъӕуынц, чи зоны. Мӕ дард ацыдтӕн, нӕ уӕндтӕн дард цӕуын, мӕ дзыпп уыдис хостӕ, реланиум, зондзысты мӕнӕ чи батыхсти, реланиум цы уый. Мӕ дард ма уыдтон уӕлмӕрдты. Ӕмӕ мӕ къӕхтӕ фӕтасыдысты, бадыздыз кодтон, улӕфт нал фаг кодта, мӕ зӕн сабыр, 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 зӕн паникӕ ныххаудтӕн. Зӕн сабыр, сабыр, мӕ ӕрсабыр дӕн куыддӕрты. Кӕрт-кӕрт кӕн, мӕ фӕлӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, уый зӕгъын хъӕуы амбулын, уыцы хабар зӕгъын хъӕуы амбулын, зӕгъын хъӕуы бацӕуын, сӕ разы ӕрлӕууын, уый зӕгъын куы нӕ ацъӕл кӕнон, куы нӕ амбулон, уӕд зӕгъын дарддӕр мӕ фӕндаг нал цӕудзӕнис. Ома мӕхиуыл тох кодтон. Ӕмӕ цас хӕстӕдӕр цыдтӕн уӕлмӕрдтӕм, уый ас фылдӕр гӕртт-гӕртт кодтон, тарстӕн. Стӕй бацыдтӕн мӕрдты дуары размӕ, уӕлмӕрдты кӕм сты, ӕрлӕууыдтӕн, афтӕ разылдтӕн, ӕмӕ сыл мӕ бон цы у, цы цъӕхахст ныккодтон, зӕгъын, сымах сӕн мардыстут, ӕз гас дӕн, мӕ зӕгъын, сымахмӕ цы хъуыддаг и? Науӕд та мӕм кастысты афтӕ сырдтӕ, мӕнӕ цыма адӕм лӕууынц, афтӕ сау дзаумӕтты фыццаг, ну, психикӕ. Сӕ сурӕттӕ сын уыдтай, не? Не зонын, афтӕ куыддӕр тӕрсгӕ сӕ кодтон. Мӕ сивы хъӕр ныккодтон, цъӕхахст кодтон, афтӕ мӕ. Ӕвиппайды мӕ фенцон ис, нӕ сулӕфыдтӕн, мӕнӕ цыма дедимӕ уыдтӕн, Суворовимӕ Альпы как будто переходил. Афтӕ фенцон куыддӕр, фӕгерой дӕн. Афтӕ загътай ӕмӕ ма кӕйдӕр федтай уӕддӕр. Кӕимӕдӕр ма, ӕви цӕимӕдӕр, лӕгӕй куыд схона, ныхас кодтай? Может, мӕ исти ӕдылдӕр фӕхондзӕн, фӕлӕ тӕрсгӕ куы кодтон, уӕд лӕг цӕмӕй фӕтӕрсы фыццаджыдӕр? Мӕлӕтӕй. Йӕ ке фӕндаг бавӕрса, цӕмӕй фӕтӕрсы? Фыццаджыдӕр райдайы хъуыддаг уымӕй, ну, ӕрдз афтӕ лӕвӕрд у, лӕг тӕрсы мӕлӕтӕй. Мӕ-иу сбадтӕн афтӕ. Мӕ мӕлӕт афтӕ мӕнӕ цыма мӕ разы бады. Афтӕ мӕ ныхас кӕнын. Афтӕ цӕсгомӕй цӕсгоммӕ. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, тӕрсыс дам мӕ, мӕ зӕн тӕрсын. Мӕ дам мӕ ма тӕрс. Мӕ зӕн дӕ тӕрсгӕ дӕр уӕс нӕ кӕны, фӕлӕ зӕгъын, нӕ мӕ фӕнды зӕгъын, нырма уырдӕм гӕраджы зӕгъын мын у. Мӕ дам ӕрма ацӕрдзынӕ. Фӕлӕ дам тӕрсгӕ ма кӕн, ӕз дам сымахӕн наоборот ӕххуыс кӕнын. Лӕгӕн дам йӕ тыхст, йӕ хъиамӕт уже йӕ бар куы нӕ фӕраза, уӕд дам ӕй суӕгъд кӕнын. Мӕ мын афтӕ куыддӕр ӕрсабыр дӕн, куыддӕр афтӕ уыд. Мӕлӕты ныхӕстӕ мӕм мӕ дызӕрдыггаг кӕсынц, ӕмӕ уӕд кӕд уыцы темӕйыл дарддӕр дзурӕм, уӕд афтӕ цӕмӕн вӕййы, ӕмӕ иу чидӕр бирӕ рӕстӕг фӕтухитӕ кӕны, иннӕ та уайтагъддӕр. Фӕлӕ уый гыццыл дӕрдтыл ахӕцыдыстӕм. Рдӕбон афтӕ загътай, ома цот мын бирӕ и, ӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй сӕ къӕхтыл слӕууой. Цал дын сты, Валеры? Ӕртӕ чызджы, иу лӕппу ӕмӕ дыууӕ кӕстӕры кӕстӕр. Хӕрзаг сыл цин кӕныс, нӕ? Бынтон гыццылтыл. Бабу мӕ деду. О, ӕмӕ ды уыдонмӕ куы фӕкӕсыс, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕныс, цавӕр бӕллицтӕм вӕййы, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ цы феной? Фыццаджыдӕр, иу лӕг мемӕ уыдзысты разы, хӕст ма уӕд. Дыккаджы мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ бӕстӕ йӕ къахыл слӕууа. Зонын ӕй, тӕккӕ куыд зын у адӕмӕн дӕр, стӕй бауырныдтон, нӕ хицауадӕн дӕр ӕнцондӕр нӕу, ӕппӕты сӕрыл чи лӕууы, уымӕн дӕр ӕнцондӕр нӕу. Гыццыл политикӕ кой дӕр кӕнын. Зӕгъын, Америкӕ дӕр, Европӕ дӕр иннӕ санкциты бын нӕ фӕкодтой, мӕ уыйас нӕ цӕуы оборот хца, мӕ зын нын у. Куыддӕр бафӕразын хъӕуы. Мӕ фӕкӕсын мӕ цотмӕ фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын. Бӕргӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алчи дзӕбӕхӕй байрӕза ӕнӕнизӕй, мӕ цардӕй фӕндаг ссара. Экономикон зындзинӕдты тыххӕй загътай, ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, растдӕр зӕгъгӕйӕ та мын ӕй дӕхӕдӕг схъӕр кодтай, ома фӕстаг рӕстӕг амӕлттӕ кӕнын райдыдтай ӕмӕ дӕм фӕзынд гыццыл дзулфыцӕнӕй схонӕн ис, нӕ? Дӕ бинойнагимӕ кӕнут дзул. Ӕнхъизӕнӕй, ӕнӕдрожӕй. Ӕмӕ мӕ бафӕрсын фӕндыди, ӕрмӕст мӕм ма фӕхӕрам у. Уый цӕмӕ гӕсгӕ фӕзынди ахӕм хъуыды экономикон зындзинӕдты тыххӕй, ома амӕлттӕ кӕнын хъӕуы, ӕви адӕймагӕн кӕцыдӕр афон йе нӕниздзинад кӕй фӕцуды ӕмӕ йыл дарддӕр хъуыды кӕнын кӕй хъӕуы, ӕмӕ хуыздӕр хӕринӕгтӕ, ӕвзаргӕ хӕринӕгтӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ? Мӕ бинойнаг куыд адӕймаг у, цыдӕр кӕрдӕджытӕ сӕ баиу кӕны, чайтӕ, бирӕ кӕрдӕджытӕ, цыдӕр китайские хӕринӕгтӕ, корейскийтӕ, мӕ чызджытӕ дӕр цы фунчозатӕ мӕ зӕрдиттӕ хонынц. Мӕ цы нӕ скӕнынц, в общем, арӕхсынц, за здоровое питание. Ӕмӕ мын ацы дзулы хабар иу афӕдзы бӕрцӕй фӕкъахта. Куы афтӕ, куы мын ахӕм ссад, ахӕм ссад. Мӕ куыддӕртӕ-куыддӕртӕ нӕхъӕн афӕдз уый куыст фӕкодта. Ӕхсӕвы боны мӕ то сфыхта, нӕ рауади, куыддӕртӕ, стӕй афон рауади. Йе уыцы дзул мах нӕхӕдӕг хӕрӕм изӕй ӕртӕ бӕрц. Ӕнхъизӕнӕй мах дзул не лхӕнӕм. Мӕн дзырдтон, зӕгъын, дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ бавналӕм ӕз дзы исты бизнес саразӕм. Тӕккӕ зӕгъын, иуылдӕр бизнес кой кӕнынц. Мӕ зӕгъын, адӕмӕн дӕр пайда уыдзӕнис, махӕн дӕр, зӕгъын, фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Тем более, зӕгъын, чындзӕхсӕвты кусын мӕ нал фӕнды. Ну, музыканттӕ иуылдӕр зонынц ӕй кафеты, чындзӕхсӕвты, кӕмӕн куыд йӕ бон къӕбӕр кусы. Ацы бизнестӕ уӕддӕр ссардтам горӕттӕ, бынӕттӕ, Джызӕл дӕр ма цы. Ой кӕнут, нӕ? О, нӕ къӕбӕр, къӕбӕр, нӕ къӕбӕр фаг дзы кусӕм, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ома фылдӕр экономикон зындзинӕдты тыххӕй нӕ, цӕмӕй адӕймаг гыццыл йӕ къух фӕрогдӕр уа. Ӕрмӕст мыздыл кусӕн тынг зын у. Ӕз алхатт дӕр фӕзӕгъын, кӕнӕ фӕныг бацӕуын, уӕддӕр зӕгъын, Хуыцау зӕгъд мӕ зӕгъын, мызд куы фӕфылдӕр кӕнын. Бузныг, уымӕй сын хуыздӕр арфӕ ницы вӕййы дӕ. Бузныг, бузныг фӕфылдӕр куыд уой. Уӕ мыздӕн куыд фӕфылдӕр кӕной. Мӕ уый ахай дӕр ӕхсызгон у. Ерма уымӕй уӕлдай дӕхи удӕн цавӕр бӕллицтӕ вӕрыс дӕ размӕ? Цы бӕллицтӕ дӕм ис? Цавӕр фӕндтӕ? Ердӕ фӕндыди дзулфыцӕн байгом кӕнын ӕмӕ дын сӕххӕсти. Ерма уымӕй уӕлдай истӕуыл хъуыды кӕныс? Исты ма дӕ фӕндид? Бӕллиц мӕм цы бӕллиц и? Тынг мӕ фӕнды, ер мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр сӕ куыд рафӕлтӕрой, мӕ нӕ аивадӕрдӕм куыд фездӕхой фӕстӕмӕ, уый мӕ тынг фӕнды. Мӕ бӕллиц у. Именно мӕхицӕн мӕ бӕллиц ницы ис. Истӕмӕй рахъаст кӕнин, цӕрын. Адӕмӕн бузныг, Хуыцауӕн фыццаджыдӕр бузныг, фӕкастысты мӕм 10 азы размӕ. Арвыстой мӕ Германимӕ, ӕхца мын ӕртымбыл кодтой. Операци мын скодтой. Малы къахдзӕф дӕр мын вдыстой телевизор, радиойы куыд дӕн, Германийы ссыдтӕн, адӕм мӕ уарзынц, ныфс не зӕгъын. Мӕ ӕмбарын уарзынц мӕ, мӕ цасӕ фылдӕр ӕмбарын, уыйас мӕхи куыддӕр хӕсджындӕр нымайын. Куыд мӕ ӕвӕццӕгӕн Къоста дзӕгъӕл нӕ загъта, ӕз дзыллӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс. Вот хӕсджын дӕн ӕмбарын мӕхӕдӕг. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын адӕмӕн, стыр бузныг сын зӕгъын, уымӕн мӕ Мӕ бинонтӕ мӕ бахъахъхъӕдтой. Куыд фӕзӕгъынц. Ома ды дӕхӕдӕг дӕр ӕххӕстӕй бамбӕрстай, адӕмы фарн бирӕ кӕй у. Цытӕ дзурыс, уый тынг. Мӕ сӕ бирӕ уарзын адӕмы. Зонын ӕй, сыхагӕй сыхагмӕ дӕр схъуыр-хъуыр кӕнынц. Чидӕр кӕмдӕр хӕлӕг кӕны. Фӕлӕ уыдон афтӕ куы айсай фарс, уӕд афтӕ куы ныккӕсай, нӕ уӕд алчидӕр кӕны сагъӕсмӕ мӕ йӕ бинонтыл. Райсом ын сӕ бахӕрдзысты, сӕ скӕндзысты дзаумӕтты, ма мӕ фӕрынчын уӕд, алчидӕр тӕрсы йӕхи, йӕ бинойнагӕн. Йӕ бинонт. Йӕ туг йе стӕг, нӕ? О, мӕ лӕппумӕ лыстӕг ма кӕс, ӕмӕ нӕ уым ӕм афтӕ бакасти, уым афтӕ загъта. Дӕ дӕхицӕн цы зӕбмӕ хъавыс, дӕ удӕн, уый мын дӕр зӕгъ. Стӕй дӕ хуылфы хъуымӕ саудзинад ма уа. Дӕ хуылфы саудзинад куы уа, уӕд фыццаджыдӕр дӕу хӕры. Искӕй дӕ хӕр, фӕлӕ дӕ уый ӕмоционгӕ нӕ бакӕндзӕнис, фӕлӕ ды дӕхи мардзынӕ ӕмӕ хӕрдзынӕ. Мӕ уд фӕзӕгъынц, ныххатыр ын ӕй кӕн. Валерий, ды царды бирӕ цыдӕртӕ федтай, бавзӕрстай, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ бон уӕндонӕй зӕгъын у, цард хорз у. Ӕрӕс ныхас чи дзырдта, зоныс? Уыцы ныхас чи дзырдта, зоныс? Рухсаг уӕд Аркадий Царионти, мӕ дзӕбӕх хӕлар. Афтӕ кодта, эх, цард хорз у. Уый йӕ ныхас уыдис, уый. Рухсаг уӕд мӕ дзӕбӕх хӕлар. Фӕлӕ ды дӕр банкъардтай, нӕ? Адӕймаг мӕлӕты ӕмӕ цӕрыны арӕнтыл куы уа, уӕд царды ад хуыздӕр. Мӕлӕты къахыл куы лӕууай, ӕмӕ стӕй гыццыл дзы дӕхи куы айсӕрдыгӕй, мӕ куы акӕсай, дӕ алыфарс зӕгъдзынӕ, елки-палки. Ай мӕнӕн цы у? Йе уыдон цы сты мӕнӕ раз? Ӕндӕр цӕстӕй акӕс адӕймаг дунемӕ дӕр. Аив йӕхи. Стӕй йын раздӕр зынаргъ цы уыди, ома мулкӕй, уый йӕм афтӕ кадджындӕр нал фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ зӕрдӕгӕй зӕгъ, мӕнӕн афтӕ у цӕгӕдӕр. Дуне. Мӕ разы уынын ӕй мӕнӕ. Хуыцауӕн бузныг зӕгъын, цӕстӕй кӕй уынын, уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ, бӕлӕстӕ, арв, цъӕх, сырх, фындзӕй кӕй ӕмбарын, тӕфтӕ, дидинӕджы тӕф, мӕ дзулы тӕф. Мӕ хъустӕ кӕй хъусын, рӕсугъд зарӕг, мӕ бинонты ныхас, адӕмы ныхас. Къахӕй кӕй цӕуын зӕххыл, зӕхх мын кӕй балӕвар кодта, йе цы хъуаг дӕн ис? Ницы. Уымӕн та Хуыцауӕн бузныг, нӕ? Хуыцауӕн бузныг. Йе рдӕзарджытӕ куы рхъуыды кӕнӕм, Валерӕ, уӕд сӕ нӕмттӕ цы ныртӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дзы кӕйдӕр айрох кӕндзынӕн, ӕмӕ чи зоны фӕхӕрам уыдзысты адӕм. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕндыди, схонӕн сӕ ис автобиографион. Йе ргыццыл раздӕр афтӕ загътай, ома, мӕхи зӕрдӕмӕ цы цӕуы, ӕз дӕр мӕ зарджыты уый тыххӕй фыссын, уый ӕвдисын. Цард та алывӕрсыг уыны ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ алыхуызон фӕзындтӕ ӕмӕ мӕ цавӕрдӕр цаутӕ цӕуынц. Йе мӕнӕн адӕм цы зарджытӕ зонынц, уыдон сты фыст сӕ фылдӕр иуылдӕр Торчынты Амырханы фыст сты. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, алы фыссӕг дӕр йӕ удыхай бавӕры йӕ уацмысы. Йӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн, йӕ уыдон кӕй зӕгъын, уым гыццыл зындӕрхуызон дӕн. Просто зарӕг ахӕм уыдис. Фӕлӕ мӕнӕн та мӕ удахаст гыццыл ӕндӕрхуызон у. Ну, ис дзы ирон, мӕнӕ цӕргӕсы зарӕг, хайтайт лӕппутӕ. Ӕз дӕр дзы мӕхи уынын. Фӕлӕ уӕддӕр гыццыл ӕндӕрхуызон дӕн ӕз мӕхӕдӕг. Ӕмӕ дӕхӕдӕг та цавӕр дӕ уды? Не бамбарын кӕнон. Афтӕ зӕгъӕн хуымӕтӕгдӕр дӕн, фӕлӕ йӕ сӕ зарджытӕ дӕр хуымӕтӕг сты. Куыддӕр, куыд зӕгъон, более бытовой или... Стыр ныхӕстӕ дзы къаддӕр и, нӕ? Мӕ куыддӕриддӕр дӕн. Нӕ нын зӕгъын, мӕ зарджытӕ сӕ тыххӕй сты, мӕнӕ. Ӕнӕуый та дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс? Йӕ афтӕ куы акӕсай фӕстӕмӕ. Тыхджын мӕхи куыд хонын, ӕрмӕстдӕр афтӕ мӕхи куы бабар кӕнон мӕнӕ ӕрдзыл, дунейыл, уӕд тыхджын у. Мӕ адӕмыл мӕхи куы бабар кӕнон, мӕхӕдӕг нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ куы фӕцестӕн операцимӕ, уӕддӕр ӕнцонӕй. Фӕласынц мӕ, загътой мын, чи зоны, дӕ къахыл нал слӕууай, загътой, йӕ бон у мӕ нӕ раздӕхай уырдыгӕй дӕр, афтӕ дӕр мын загътой. Фӕлӕ йӕхӕм ӕнцонӕй ацыдтӕн, нӕ. Заргӕ дӕр ма сын ныккодтон, мӕ фӕцӕйластой уӕд. Мӕ Иры фӕсивӕд ӕмӕ мемӕ ацыдис ардыгӕй Дойаты Мурат. Уый дӕр йӕхимӕ дынджыр хӕстӕ райста. Афтӕ искӕй бӕрны бацу. Фӕстӕмӕ куыдӕй ссыдаин, цы уыдаин, нӕ зыдта ничи. Мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ тӕккӕ Германийы йӕ бинонтимӕ кусгӕ баззадис. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕд. Стыр бузныг ын у. Ма ныззардыстӕм, ныфсджынӕй ацыдтӕн. Уый дӕр демӕ афтӕмӕй. Зары дома. Ну, это куы мӕ ластой, мӕ фарсмӕ цыди, мӕ камерӕмӕ иста, куыд зарыдтӕн, хъырныдта мын. Мӕ немыцӕгтӕ фӕрсынц, мадам, почему дом он запел? Мадам, это наши предки аланы. Когда нас смерть шли, то, говорит, с песнями. Мадам, это не какой смерти ты операцию идешь? Ну. Ныфсытӕ бавӕрдтой, нӕ? Валера, ды джызӕйлаг лӕппу. Джызӕлы цӕрджытӕ та кӕддӕриддӕр кафынмӕ, зарынмӕ дӕр дӕсны уыдысты, ничи сӕ амбулдзӕн. Фӕлӕ ма джызӕйлӕгтӕн сӕ кой айхъуыст куыд уӕздан, хӕдӕфсарм, ӕгъдауджын, хиуылхӕцгӕ адӕмыл, стӕй хӕцӕнгарз сисын куы бахъӕуа, уӕд сӕ фыдӕлты кад нӕ фӕчъизи кӕндзысты. Ды уыдӕттӕ кӕддӕриддӕр дӕ зӕрдыл дарыс ӕмӕ сӕрыстыр дӕ, уыцы хъӕуы кӕй райгуырдтӕ, уымӕй. Куы нӕ дӕн сӕрыстыр, сахат мын уыди фадӕттӕ горӕтмӕ дӕр рацӕуын, ӕндӕр хъӕумӕ дӕр. Ёй мӕ фарста уыди, мӕ мын мӕ дзыхӕй айстай. Нӕ ацыдтӕн. Нӕ ацыдтӕн, нӕ мӕ фӕнды. Нӕхи хъӕу, Джызӕл, бирӕ уарзын. Ис нӕм бирӕ хорз фӕсивӕд, ӕгъдауджын фӕсивӕд. Стӕй нӕм хъуыстгонд адӕм дӕр бирӕ, бирӕ. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Дойаты Давид хотя бы мӕнӕ ӕрмӕст иу куы ракӕна уӕддӕр. Хъӕбатыр у. Отараты Ибырхин, фыццаг инфекционист, ученый, Джызӕлӕй рацӕугӕ. Бирӕ дзы. Мир хъӕуы уынгтыл куы фӕцӕйцӕуыс, афтӕ куы афӕлгӕсыс дардыл, быдыртыл, уыгӕрдӕнтыл, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕныс? Ахъуыды кӕн, уӕртӕ зӕгъын, цы бырон кӕд айсысты быдырӕй. Лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр дзы бирӕ ис. Уый тыххӕй дӕ зарӕг ныффыстон. Ме рауадзин, фӕлӕ махмӕ куыд у, нӕ зонын, нӕ информационный канал ӕрмӕст ӕмӕ нӕ хорздзинадыл все. Ну, это раст нӕ, конечно. Разы нӕ дӕн демӕ, критикӕ дӕр нӕм арӕх вӕййы. Мӕ мӕм ис зарджытӕ, ис мӕ мӕнӕ нӕ быдырты тыххӕй, мусоры тыххӕй, нӕ хъомтӕ кӕм хизой, нӕ фос уый дзы нӕй. Мӕ хъус афтӕ зӕгъын, цом дам, кӕд гӕнӕн там мах дӕр ӕхсӕрбӕсты бензин дӕтдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ома йӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕрдзимӕ, цӕрӕгойтимӕ ӕмӕ зайӕгойтимӕ дӕ бон у ныхас кӕнын. Ӕмӕ афтӕ иунӕгӕй куы аззайут ныр, дӕхимӕ рцыдтӕ, сдзӕбӕх дӕ, табу Хуыцауӕн ӕмӕ адӕмӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн, ныр иунӕгӕй куы аззайыс ӕрдзы хъӕбысы, уӕд та цӕуыл фӕныхӕстӕ кӕныс? Цы фӕфӕрсыс? Фылдӕр мӕ фӕфӕнды афтӕ, цӕмӕй мӕ сӕры хъуыдытӕ фылдӕр ацӕуой иуфарс. Мӕ цас мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъын, цас хъуыдытӕ иуфарс ацӕуой фылдӕр, мӕ адӕм афтӕ сты, йӕ сӕры цы хъуыдытӕ и, уыдон мын афтӕ бындзыты хуызӕн афтӕ афтӕ кӕнынц. Афтӕ афтӕ мӕ сӕ ӕхсӕв дӕр нӕ фӕфынӕй кӕнынц. Афтӕ афтӕ кӕнынц. Мӕ уыдон афтӕ цас дарддӕр айсай, уыйас ӕрдз фылдӕр йӕ хъӕбысмӕ кӕны. Фылдӕр. Цас дӕ сӕр мӕнӕ адӕймаджы хъӕндзинӕдтӕ, уыдон чи дӕ хъыгдар, уыдон цас дарддӕр ацӕуой, уыйас фылдӕр дӕ кӕны йӕ хъӕбысмӕ. Мӕ фылдӕр ӕмбарыс уыцы адджындзинад. Мӕнӕ мады хъӕбыс куыд у, афтӕ. Фылдӕр фылдӕр хатыс уый. Мӕ у фӕкусын, цӕмӕй фылдӕр бацӕуон йӕ хъӕбысмӕ. Уый вӕййы мӕ Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ адӕмы ӕмӕ ӕрдзы хсӕн бастдзинад афтӕ фидар цӕуылнӕуал у? Йе зӕгъӕм, раздӕр куыд уыди, афтӕ? Дард ныхас у, фӕлӕ йе афтӕ цыбырӕй куыд зӕгъон. Уыцы телефонтӕй, уыцы гаджеттӕй уӕ фындзтӕ сисут. Мӕ афтӕ кӕсут уӕлы фарс. Мӕ фенут ӕй, бӕлас цӕмӕ змӕлы, цӕмӕ дымгӕ кӕны. Уым къахынц постоянно, стӕй ма цы? Иуылдӕр сты мӕт мӕ сагъӕсыл. Куыд бакусон, бирӕ кӕм и, уый ноджы фылдӕр хъӕуы. Нӕ зӕгъын, чидӕр маст фӕдыл цӕуы, мӕ сӕ нал февдӕлы уыцы хабӕрттӕм. Ӕрдз куыд уыди, афтӕ у. Куыд уыди 100 азы размӕ, тӕккӕ дӕр афтӕ у. Адӕм ивынц сӕхи, ӕрдз аххос ницы. Ӕрдз йӕхи цӕмӕй аивта, мӕнӕ сафынц ӕй, завод йедтӕм дӕр ницы. Йе ркӕд зондыл, хъуыдытыл ныхас кӕнын райдыдта, уӕд уал азмӕ цы фӕцардтӕ, искӕй кӕнӕ исты ныхӕстӕ дӕ зӕрдыл бадардтай ӕмӕ сӕ ӕдзухдӕр хъуыды кӕй кӕныс ӕмӕ дын, зӕгъӕм, уырыссагау девиз у, фӕдзӕхсты хуызӕн чи сты. Дӕхицӕн царды нысан кӕй Къостайы ныхӕстӕ лӕппуйы рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр, фыццаджыдӕр. Ома, куы фӕрӕдийай, уӕд дӕхи уымӕй сраст кӕндзынӕ, нӕ уыцы ныхӕстӕй. Ну, ма мӕнӕ фӕсивӕд ӕртӕккӕ се ппӕтмӕ дӕр и хӕдтулджытӕ. Ӕмӕ сӕм кӕсай, уӕд сӕм афтӕ фӕкӕсы, ома уыдонмӕ фыдбылыз дард лӕууы. Мӕ мын афтӕ машинӕ иуырдӕм, иннӕрдӕм, стӕй кӕрӕдзийы ныхас нӕ барынц. Мӕнӕ хуымӕтӕг ныхас тыххӕй. Кӕрӕдзимӕ фӕвӕййынц, мӕнӕ марынмӕ ӕрцӕуынц кӕрӕдзи марынмӕ. Ӕппындӕр кӕрӕдзийӕн нӕ фӕразынц, мӕнӕ исти фӕбара, уый дӕр дзы нӕй. Вот уый тыххӕй зӕгъын. Ома лӕппуйы рӕдийаг уый уымӕн хауы, уый фыдбылыз хабар уый. Ӕндӕр Ис исты, цы дӕ аивын фӕндид? Дунейы? Царды уаг у, кӕнӕ дунейы. Мӕн цы фӕндид, уый зоныс? Цы? Цӕмӕй нӕхъӕн дуне суа иу бӕстӕ. Уый мӕ фӕндид, цӕмӕй дзы ма уа бирӕ президенттӕ мӕ иу афтӕ ма уыдис мускултӕ, ӕз дӕ тыхджындӕр дӕн, ӕз дӕ тыхджындӕр дӕн, мӕ уыцы хӕцӕнгӕрзтӕ цӕмӕй мауал бахъӕуой, макӕй. Зӕхх тынг бирӕ ис. Лӕг афтӕ куы фӕтӕхы хӕдтӕхӕгыл, уӕд бынмӕ фӕкӕсын, Мӕскуыйӕ рахуыдтӕн мӕ быдыртӕ, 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 быдыртӕ. Нӕ там куы бакӕсай горӕтмӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ. Пъробкӕтӕ, пъробкӕтӕ, машинӕ, пъробкӕтӕ, бакӕс мӕ, мӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр афтӕ мӕлдзгуытау афтӕ свӕййы. Фӕлӕ зӕхх бирӕ ис, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй зӕхх уа сабыр. Иу бӕстӕ дӕр ма суӕд, фӕлӕ кӕрӕдзи куы бамбариккой, ну ин никуы дзы мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕ бӕллиц у. Цӕмӕй сбадон мӕ бинонтимӕ, ацӕуон Китаймӕ дӕр, фенон уыцы диссӕгтӕ, Индимӕ дӕр ацӕуон, ӕнӕтыхст народӕй, цӕмӕй фӕрӕзтӕ дӕр фаг кӕной. Афтӕ мӕ фӕнды. Бӕргӕ, хорз бӕллиц уаид. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай а зӕххыл цӕры хорз адӕймаг Сохъырты Валерий. Кӕм ма дзы Хорз адӕймаг. Уымӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕхицӕн? Сохъырты Валерийӕн. Нӕ йӕ зонын. Йе рын цы зӕгъон Сохъырты Валериккӕ? Зын мӕ бон нӕу дзуапп раттын уымӕн. Хорз. Йе рдӕ-иу бӕллиц схъӕр кодтай, цӕмӕй дуне уа сабыр, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы ӕмбарой, лымӕнӕй цӕрой. Ёмӕ уӕлдай дӕм ницы бӕллиц ис, ницы дӕ фӕндид? Йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, йӕ гыццыл дарддӕр. Омӕй дӕхицӕн у. Мӕхицӕн мӕ цыфӕнды ӕнӕниздзинад, цӕмӕй фылдӕр фӕнды мӕ ӕнӕниздзинадмӕ, цӕмӕй фылдӕр саразон мӕ цотӕн дӕр, стӕй мӕ адӕмӕн дӕр. Фыццаг мӕ бинонтӕн хъугӕ ма фӕкӕсӕд. Стӕй та мӕ адӕмӕн, мӕ бӕстӕйӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дуне дӕр зоной, цы адӕм стӕм, кӕцы рӕзыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, мӕнӕн цы гъдӕуттӕ уыдис. Ӕмӕ амӕй размӕ нӕм уыдис уазӕгуат мӕскуыйаг. Мӕ куы цыди, уӕд кӕугӕ кодта. Мӕ зын цӕуыл кӕсӕм, мӕнӕ зын куы ныффауы отпуск рӕстӕг бадтай ӕрцу. Куы федтам, мадам, сымах мадам хистӕртӕн куыд аргъ кӕнынц, мадам, уӕдӕм уӕ фӕсивӕд там цы уӕздан сты, кӕугӕ кодта цӕгӕ дын зӕгъын. Уырны мӕ. Мадам ӕрцӕудзӕн фӕстӕмӕ. Мӕм ныхсызгон вӕййы. Мӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ фылдӕр зоной дунеты. Гыццыл адӕм сты ӕмӕ ныуӕс нӕ зонынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ Ирыстоны ирӕтты чи сӕ чи фехъусын кодта. Гергиты Валерик, Кучиты Юрик, Дударова, ну, се ппӕт нӕ зонын. О, се ппӕт сразу. Мӕнӕн худинаг у. Сразу. Иууылдӕр уайтагъд зӕрдыл не рлӕууынц, нӕ? Фӕлӕ бирӕ сты мӕнӕ не спортсментӕ. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй чи фехъуса, зӕгъой, ӕмӕ уыцы адӕм фенӕм, чи сты, цӕмӕй улӕфынц, цы кусынц, зӕгъгӕ. Тынг мӕ фӕнды уый. Дӕ ныхӕстӕ зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц, Валерик, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сыххӕст уой. Хуыцау зӕгъӕд. Иумӕ тырндзыстӕм уымӕн. Хуыцау зӕгъӕд. Цӕмӕй нӕ фӕндтӕ иуылдӕр сыххӕст уой ӕмӕ. Йер нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн та, Валера, мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ. Дӕгъӕлтӕ. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ ацы программӕйы агурӕм Кӕимӕ ныхас кӕнӕм, уый зӕрдӕмӕ фӕндаг. Ӕмӕ нын бантыст, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон дӕ зӕрдӕйы дуар байгом кӕнын ӕмӕ нын ӕнӕсусӕгӕй радзырдтай, дӕ зӕрдӕйы цы ис, цӕуыл мӕт кӕныс, цӕуыл цин кӕныс, цӕуыл сагъӕс кӕныс, цӕмӕ тырныс, цавӕр бӕллицтӕ ис, дӕ зӕрдӕйы арф цы хъуыдытӕ ис, уыдон дӕр абон раргом кодтай ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, ацы дӕгъӕл руаджы уыди. Уымӕй уӕлдай ма, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕгъӕл у тынг цымыдисаг дзаума, уымӕн ӕмӕ дзы ис байгом кӕнӕн дӕр, сыхгӕнӕн дӕр. Ӕмӕ миййаг искуы, макуы уӕд афтӕ, фӕлӕ миййаг ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ахасты бахаудтӕ, Диуах кӕуы цы дуар, куыннӕ дӕ хъыгдарой уыцы хъуыдытӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы дӕгъӕлмӕ ис ӕгӕрон тых. Мах дзы бауагътам нӕ уарзондзинад ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи дара, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц рог, ӕнцон, лӕгъз ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ дын ӕй мах зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Ӕхсызгонӕй йӕ айс. Мӕ риуӕй дардзынӕн. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Бузныг. Бузныг, Валера. Уӕлдай бузныг та дын, Валер, уый тыххӕй ӕмӕ рӕстӕг ссардтай, ӕрбацыдтӕ, де нкъарӕнтӕ раргом кодтай, ӕргомӕй аныхас кодтай ӕмӕ уый та кӕддӕриддӕр вӕййы ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕз ӕй зонын, цӕстуарзон, ӕнӕхин ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг дӕ. Ермайы иу хатт базыдтой се ппӕт дӕр, чи нӕм каст, уыдон. Бузныг дын, дӕ фӕндӕгтӕ дӕхи фӕндиаг, фыццаджыдӕр та ӕнӕниз у. Иумӕйагӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Сохъхъырты Валерий.